Punya dalam suku kapang ni takti bu sunu dal bidal news kabar ni bising tei ang nor ni logi tongo tusen debroma kini bai nok Saltham Romui kini bukuk jek Sukla Rani debroma ni bagai bini sak sori hamnya ni bagai Tiprasa Chubachu group rock donation khlai tongo kini wai Ratanpur Belsora kamiyo thangai haikeba nok brum thangai pungni simi ongkhorei ogo maikelik gere khai kyaba borok satung watinya wati hiya gere donation thumlai tongo haidinga sing borok ni te kokthasa thani salina lene sin Tiprasa Chubachu group ni borok rok bai cameraman ani onor dini oita ni simi ongkhlaimen donation thangin Oita norok dini bai salbese jong kalnai dini bai Saltham ge norok dini bo jaga bo thangai thumka haikeba tabung bo jaga thumai tong Ratanpur Belsora norok tamani bagai thumnani nangkha donation tini para bini agam thok kori hande barjak bokorong sobo sonai tengde thumba takara norok group ni hoite de basana tamani hoite norok thumna norok ni kun NGO da tom inge Tiprasa Chubachu group tongo ke biskani salo te bra lukurong ni Chubachu nangai tong sing lukurong Chubachu anek nangai tongtago ke biskani salo haikeba omoni bade phono tabuk kabangma Tiprasa rok haikeba jingjal logo khlai khinge sori hamiar ungke norok borong nobro help khlai na omona simda norok help khlai singro tanana help kane biskani salo te norok yakidi sine step inge biskani salo te bode lukurong ni suba mung nangai tong haikeba lukurong noko tong te inge boma hai roke subai manai abarong bisa hai norok enne tini bojakan hoje family kolam kuni tini inge nini sini mung sisa dari gede ungke kapang ni takte bu song sing khananya makhana Tiprasa Chubachu group ni sini bu jek siuli debroma ni kuktei biskani selo bo omo haikino kabangma lukurong no te bu subawi thanai haikeba lukurong ni te bo Chubachu nangai tongo sini bu jek sakhamya subrani debroma ni bagai omo haikino borok tini bai nok Saltham Romui satung watinya wati hiya khlaiei bini treatment khlaina ni bagai bini nukhungo thangai basaimani ni bagai tini sigjor te Chubachu thumui tonu naitani soyakre dal bidal news habonok ni bisikti ang norono tini update di Bye. Amara itu donation lagi আছে Sukla Rani debroma Ambe do kaki langsung deh kan bisa bahasa deh kan tahu film deh malik kering order
Bye. Amara tuh donation lagi. Iya. Sukla Rani Debroma. Mana harus berita mana kas koran ada harus boleh. Lo jamai. Cholo cholo. Cholo Bagwi thấy không? Lo cái này. Nghe rồi mày. Không bị. Đi xuống hố. Sampai itu kok. Kamu juga. Oh, hambai jatuh mede friends sungguh tini orang logi review ni bagai. Sing tini bay noko Saltham Romui hai kaba. Sini bukum jek Sukla Rani Debroma ni syakhannya ni bagai sing Tiprasa Chubachu group ni bising tei sing bini bagai donation khlai tongon. Ang pai pile hambai mari wa hat kata bazar ni lukurong no hai kaba tei Rotunpur. Tei bel chora amsai ni luku rongna ang pai pile osika hambai mari wa tini sing no. Sukla Rani Debroma ni treatment khlai ni bagai sing yakte chuba hormoni bagai ang belai ke pai pile hambai mari kan. Jeng bukan ni salabo oma hekino tebo bini bagai donation khlai ni ongkorna ni hini tongo hai kaba Chubachu thumna ni bagai kami o thumna ni hini tongo ang oma hekino ko kesan ni musumo please norok lokisa bini bagai jotono chubana ni khaibedi hai kaba bini shakhanya dine belanyo bari wi tongo hai kaba derek tebo bari wi tongo abani bagai belanyo emergency hai kaba treatment khlai ni nagi tongo eba shakhamnago telang nani nagai tongo sung tini satung wati hiya kare sung tini bai noko Saltham Romui donation khlai tongo omoni bising tini belanya tini kosto bo man makya ogo mai kiri sare din oma ki thumani omoni banya ang jetono no ko nyani musumu please isa tar tadi sing bono treatment khlai ma hangkai belanya hamnai ang omono ko kisana ni musumu jotono no masa su balai ne phadi sing masani yak bate masani yak Romui tadi sing kroksana subatinyo tai kroksana musulen hambai jetono